Pathian Fapa duh a nungmi David nun in Pathian bia thazaang kan la ṭhan hna lai. Samuel pakhatnak a ngan 26 a hme 24. Rom cakuat a ngan 12 a hme 19 in a dongh tiang. Phuhlam hmang hlah u ka nau le hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrul hna lai tiah Bawipa nih a ti a ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cuti na tuah nak nih cun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai. A ti bang khan va tuah u. Zaangfahnak tein ka hnu ka zul u. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. David nun in thazaang laknak. Nizan ti ni ah khan David nih Saul nih a chimmi bia kan chimmi cu maw ka fapa David, nangmah nih cun keimah nih cun chiatnak in kan kawl i nang nih cun dawtnak na ka kawl. Kei nih cun chiat kan ser i nang nih cun thluachuah na ka pe. A khuaruah a har tuk i mah bia cu a chim. Nizan ah khan Abigail timi Pathian mi a dawtu, a fimmi, a mui aa dawhmi nu duh nunnak kong kan chim. Muidawh bak i a hrin ṭhan i a fimmi si cu duh a nung khun tuk. Sarah zong a mui aa dawh, a fim, duh a nung, a nun cawn tlak a si. A tlin dih. Philip fanu pali hna zong an mui aa dawh, an hrin ṭhan, thawngṭha bia an chim. Job fanu hna zong an mui aa dawh, duh an nung, Pathian muisam an keng, pa le nu hmai hngaltertu an si. Muidawh mi paoh hi zachia an si dih lo i muidawh mi paoh hi Pathian a ṭihmi an si dih fawn lo i muichia mi paoh hi Pathian dawtmi an si dih hlei lo. Asinain a poi ngaimi cu hrin i hrin ṭhan lo, mui muichiat, zia i chiat, mah bantuk kha cu hnawm pung ah hlonh ding. Zei ruangah hmannak um lo. A muichiat si, a hrin ṭhan lo si, a zachiat a si, a hmannak a um lo. Hnawm pung hmanh ah khin hnawm pung chiat a hlonh ding. Asinain mui a chiat zongah a hrin ṭhanmi cu Baibal Cathiang nih mui chia iang nei ti ca. Mui dawh iang nei nakin mui chia iang nei kha lambar pakhat in iang an nei deuh. Curuangah cucu nun te cu nizan ah kan chim. Tuzan ah cun Tlangval David nupi a neih hnu i patung note a si hnu tiangah duh a nung i siangpahrang a ṭuan tiangah duh a nung i a thih tiangah duh a nung. A ngakchiat lio in duh a nung i a tlangval no in duh a nung i tu a cong lio in duh a nung i nupi a ṭhit in duh a nung i patung no a si zongah duh a nung i a nun cawn tlak lawng te a si. Patung no pawl tuzan ah thawngṭha nih thazaang kan pekmi cu David patung no a si i duh a nung bantukin duh nung ve law ti a si. Cu David cu cu tluk in duh a nungmi a si ko nain kan chim lengmang bantukin Saul nih thah dingin a kawl lengmang caah duh a nung khunnak cu lehrul a tim hrimhrim lo. Zeiti Cathiang nih mi nih chiat an in ser hna ahcun va lehrul hlah u. Na ral nih khan na aan nawh ahcun va lehrul hlah u, phuba va cham hlah u. Chiat an in ser hna ahcun chiat ser ve hna hlah u. Duh paoh i an in tuah hna tikah va lehrul hna hlah u. Zei a ti? Keimah nih ka lehrulh hna lai. Mah te kha aa fiang tuk. Mah te kha aa fiang tuk. Cu ruangah cun ee ka Bawipa a ngaihchia lai. Ka Pathian a ngaihchia lai. Kei cu hriamnam ka hmang lai lo. Kei cu ka ralkap thazaang ka hmang lai lo. Ka Bawipa lawmhter ding ka kawl lai. A sam ṭhat le Hakhilah tlang timi lungkua ah a va thuh. A nun te hi zaangfah tuk. Bawipa nawl lo in cun a ralpa kha a do ngam lo. Bawipa kut tang te ah um. Cu Pathian salpa te cu harnak a in caan a sau tuk. Lungkua chung te ah Pathian a ṭihmi pa te cu tinṭan a kai ṭhan. Pathian fale Bawipa thawng i hrin ṭhan kan si hnu ah hin thluachuahnak kan hmu thluahmah lai ti lawng ruat hlah u. Kan kalnak paoh ah kan tluang thluahmah lai ti ruat hlah u. Tinṭan kai lengmang ve hau. David bantukin tinṭan kai ve lengmang hau. David cu mah tluk in Pathian a dawt nain a sam ter i Pathian nawl pek in Hakhilah tlang ah lungkua chung te a thup. Zeitluk in dah chung si van. Hlan lio mi teitu cu hlan lio i khuate lei i mi a teitu cu Surkhua i mi a teitu cu Dongva i mi a teitu cu Thlantlang i mi a teitu cu unau rual chuak thiam thazaang a ṭhawngmi unau pa lawngte panga a sualmi khuapi nih an ṭih hna. Hlan lio i khua i mi a teitu cu thazaang a ṭhawngmi. Sihmanhsehlaw atu lio ah mi a teitu cu David bantukin mi tangte aa dormi, zaam nun a neimi, mi lehrul aa tim lomi, a sungmi a lomi hi mi teitu an si. Hallelujah. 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 Kan thei lawng si loin kan pem cionak ah Pathian nih thluachuah kan pe seh. Khua pakhat ah thawngṭha chim ah kan rak kal. Ka farnu he. An khua ah misual tuk unau pathum an um. An sual tuk. Khua pakhat in an khua kan kal ah khan i ralring law te an kan chimh ko. Asinain kan kal. Kan phak bak in an unau thum in an ra, zu palang an i put. Ṭawan kuai ka nu nau fa si, ka farnu cu muidawh si, hlasak thiam si. Mah nu cu an theih an ra le an unau thum in khoi thawngṭha chimtu, khoi an lasatu. Mah nu cu ka farnu cu dir an ti dirter. Hong kan hnamh duh lo. Ṭhu keimah nih ka ti ṭhu. Nangmah hin na rak ka thlak an ti. Ka cabet in an ka thlir la tuang ka tong lo an ngan tuk. Keimah nih cun cung sangpi hin ka zoh nak kan an ka thlir. Ka ke nih hin tuang a tong caan tong lo caan. Mah cu ka ralring peng ca hi ka hi ka ten peng nak si. Thlir awk um ti lo ding. An ka thlir la donghnak bik ahcun ka sam in an ka thlir caan he kan an ka thlir thlir an ka kalpi le an car chuah. An car chuah ṭhan ṭha an ka tuahter. Ṭhan ṭha zong cu ka tuah bal lo i vei 50 vei 50 an ka tuahter. Ka rak ki an rak ka rawl ṭhan le innka ah ṭhan ṭha an ka tuahter. Mah cun zun din pah zun ka din pah ka hmur ka cip ka hmuar an keu zun thlet Donghnak ah an zu dih. An zu dih le khuataw ah zu kan va caw ta lai an ti. Khuataw an kal kar ah chairman pa nih ṭawan kan la ngam hna lo a ti. Zam u a kan ti. Nitlak lai te ah kan zam. Ka farnu nih hawi pakhat a nei le kan zamnak ah khan aw kan hawinu te kha asthma phun a nei mi si a thawhreng a nei a thin a phan i a tliknak ah khuh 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 hok hok a ti le a donghnak an rak kai le khoi ti an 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 zam ti si an pathum bak in an rak kan dawi ciammam i an kan dawi ti kan theih in kan hawinu kha aw a zawt a puang le a khuh ciam khuh hlah kan ti zongah ka thlauh deuh deuh a khuh deuh deuh lam chak ah kan i thup le aw an rak ra a khuh ciam an ra cang cu kan ti a ka kan cip zongah amah te khuh thluahmah a ka chung bak hi kan kut kan hruk mah zongah a chuak ṭhiamṭhiam an rak kai le nu pahnih can luat ka sam bak in ka rawt le lam tiang Lam bak in khan aw ka cabek hi nan ka hruai ti nan ka hruai le in tiang. Mah an ka hruainak ah cun ka mui hna an hrawk dih. Ka farnu cu ka ṭa tiah ka ṭah lengmang. Zan ah kan van i pum colh luklak ah hramthok thla kan cam kar ah kan khe salai kha mah pathum nih cun rak lak. Amen kan pek le mui tuk. Mi pakhat an van thlah. Khe salai kha zulang thum in rak tlanh hna seh. Upa emergency meeting kan van tuah colh le zeitindah mei lo kan pum khawh lai ti si thawhlawm khawl ta ko u an ti thawhlawm an kholhnak in khan zulang thum an cawk. Zulang thum in kan va tlanh le aw. Kan thawhlawm bak khan kan duh lo buin zu kan cawk. Zu in kan va tlanh hnu ah khan khe salai cu kan va lak khawh le kan vang ṭhan. A ṭhawng tukmi chungkhar cu sar thi in an thi dih. Taksa a ṭhawngmi cu minung an kan tei nain Pathian an tei lo. Cucaah tuzan ah aw mi a teitu cu David nun a cawngmi an si. Hallelujah! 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 David nun a cawngmi mi teitu mi ṭhalo nih mi an tei ti lo. Nupi ṭhalo nih mi an tei lo, va ṭhalo nih mi an tei lo. Minung hmuhnak ahcun a sungmi an lo nain Pathian hmuhnak ahcun zaangfak tuk. Cu ruangah nizan ah ka chim cang kha thawngṭha chimtu pa pakhat zong a nupi nih ṭhutdan in a cheh. A cheh le sayapa nih cun ka dawt, ka dawt ti hlah, a cheh ṭhan, ka dawt. Pathian fale hi aw mi hmuh lo i tindan awn hi dawh Pathian aa lawm cu. Hakhilah tlang ah lungkua tangah David a um i a zam i mah a zammi kha a sung a lo nain Pathian thinlung ah aa dawh tuk. Kan innchungkhar zongah dai tein ummi khi a sung na lo nain Pathian thinlung ah naa dawh tuk. Na vapa nih bia ṭhalo le holh phun kip hi aan ti lio ah dai tein in mi kha a sung na lo nain Pathian thinlung ah naa dawh tuk. Hallelujah. Meeting lio ah he ti an in sawh chih lio ah dai tein in khomi kha mihrut na lo nain Pathian thinlung ah cun mi chawng bantuk na cheu. Hallelujah. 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 Saul nih David cu thah ding in a kawl e ti. Saul nih David cu thah ding in a kawl lengmang i ti. David zong nih Saul cu thluachuah pek ding in a kawl ve. An lungthin put hi aa dang tuk cu. Saul nih David thah ding a ralkap he an kawl lengmang hna lio ah David nih cun a ralbawi pawl he Saul luatter ding in an kawl ve. An lungthin put aa dang tuk. Na lungthin put le ka lungthin put ah hin mi thah le mi chiatser le mi va thlak le mi va namh lungthin kha kan neihnak kha lo. David bantukin kan ral pawl le a kan huami le a kan rem lomi kan theihmi hna bawmtu ṭha kan sinak hnga Pathian thluachuah kan pe seh. Mah lungthin put neih ka duh timi paoh pei beng hna su. Hallelujah! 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 Saul le a ralkap pawl cu an i hngilh dih i zan ah a pawng ah a ralbawipa a it ve. A ralbawipa it ve. A ralbawipa cu ral tuk thiam bakmi. Si, a ralbawipa cu a pawng te. A pawng ah ralkap nih kut an kul ṭhup le a lai bak ah Saul a hngilh. A kap te an ralbawi ngan bik pa it. David nih an riahnak bak ah ka va lut lai. Hodah ka zul ngam lai? David nih a ralkap, a ralbawi Abisai nih kan zulh lai. An ral ṭhat ding mah pahnih. Zei ruang ah dah ralkap a thongthong nih Saul an kulhmi kha minung pahnih te nih an va luh hnawh ngam hnga ti ahcun an hriamnam a ṭhat tuk caah si lo. Pathian kan lei a ṭang tiin theih i an lungthin put aa dawh tuk caah an i phuhrung lo. Na lungthin put ah Bawipa aa lawmh ahcun phuhrun ding um lo. Kan lungthin put ah phuhrunnak um lo ahcun Pathian kan cungah aa lawm. Hruaitu vialte hna tangka kong ah naa phuhrun lo ahcun Pathian na cungah aa lawm. Thil na tuahmi ah naa phuhrun lo ahcun Pathian na cungah aa lawm. Mi nih zeitluk in kan puh zongah mi nih an thei lo, a theitu Pathian kan cungah aa lawm. Hallelujah. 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 An va luh nawn ah le minung pahnih bak nih an rak hngilh dih ko. Ralkap vialte nih hngilh dih. Saul siangpahrang pa zong aa hngilh dih. Ka mitthlam ka suai ah hin David ka hei zulh, ka hei zulh ve ah hin ka thin a phan ding, ka thin a phan ding. Sinah an va lut riahmah le an rak hngilh dih. An rak hnar thluahmah lai. Zei ruang an hnar lai? Saul siangpahrang ta a thau ṭheo lai, keimah cu a hnar ve ko. Sarual khe camping kan rak tuah lio ah hmun khat ah kan ihter le hnaring ah kan pahnih kan hnar, kan driver bak pathau pi si ve, hnar ve. Kan pathum bak in kan hnar, driver pa sarual hro hro ke nih hre hre zan khuadoi hla kan rem, zan khuadoi hla kan rem. Kan tlunnak te chung ni ni zan zan khuadoi hla nan rem le kan hngilh kho lo un. Zeiti lo ka thei lo le hrin ṭhan cu ka ding hngilh nu hla kan rem kai ti ve. Saul zong aa hngilh, ralbawipa zong aa hngilh, mi vialte, ral vialte an i hngilh dih. Bawipa nih David kha an thah sual lai ti a phang. A lungthin put a ṭhat tuk caah Pathian nih a veng le a ral pawl a hngilhter dih hna. Bawipa vengmi si hi a ṭha bik. Zeitluk mi nih an kan huat zongah Pathian vengmi si a ṭha bik. Hallelujah! Pei veng na si. Pathian vengmi, Pathian vengmi zam nun na neih ahcun Pathian an veng lai. Lehrul na mang ahcun Pathian nih an lehrul lai. Mah bia te hi keimah zong pemh chin lengmang ka duh i nangmah zong thlarau lei kan fale vialte pemh chin lengmang u. Pemh chin lengmang u. Zam nun neih cu a ṭha tuk eh. Donghnak ah an ning hilh thluahmah caah zeihmanh thei lo. Abisai ralbawipa nih siangpahrang a nam ka lak lai, a thin ah ka sawh lai, a thi ko lai. Ralbawipa Pathian chiti thuh sinah zeihmanh tong hlah. Pathian chiti thuh a si, na kut samh hlah. Bawipa aa lawm lai lo. Vawlei cungah hin aw ahodah a sang bik minung hmuhnak ahcun khuabawi an sang khuate ah myone okatha an sang, pine bawi an sang, bahu zung cho i a ṭhumi an sang, kan thimmi hna tamada an sang. Pathian mitmuh ahcun ahodah a ngan bik? Pathian si ti thuhmi. Hallelujah. England siangpahrang nu nih ka ram ah a biapi bikmi cu Pathian salpa Enoch. Pathian salpa Amah nih amah hmang in kan rampi ah a kut a sam ahcun thluachuah kan co lai. Cu ruangah aw tu caan ah hin na, na, na te lo, na te nau lo. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, vulei mi kan si lo. Chikkhat te tawite man sa se. One, two, three. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, vulei mi kan si lo. Sui le lungvar phunkip ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan paunak van khuapi dawh pan in kalmi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Van siangpahrang fa kan si. Hallelujah. Na nauta lo, zeihmanh lo ka si tiah ruat hlah. Kei te hna hi ka nu le ka pa zong tangka ka kua kho hna lo, ka santlai lo tuk e, aho ning ka thei lo e, ti hlah. Thisen cawkmi na si. Vulei mi na si lo. Hallelujah! An ka chimmi cu pa zuan ah hin a rian ṭuannak rian a va ṭuan in an rian company a lawng bal lo ti si. Mah dia dua hi khuachia tainhmu a lo pa cu a dawng saupi he an khuataw lungkhin khuataw khuachia tainhmu hna lo pa cu lungkhin khuataw an tainhmu a dawng sau tuk ti si. A si nemmam lo. Pathian fa cu kan fa lo. Pathian fa cu kan te nau lo. Hallelujah! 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 David cu a thi lai ti a phang i a kalnak paoh ah Bawipa a kal hmasa. Luat thluahmah, luat thluahmah, luat thluahmah. Lehrul hmang lo hi Pathian thluachuah conak si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathian sin i thawhmi si tawng hlah. Pathian thinlung ah Pathian chiti thuhmi a chiti thuhmi a fale Pathian thinlung ah hin dun nung tuk. Kan hnu lei i thawngṭha chim nan ka sawm ah khan November thla tu nai te kha Satai he inn ah khan te kan it lio ah phone ka van kau i ca ka relmi cu Hakha Cawhmai ah motor le cycle an i pah i lungfim loin motor nih a pah i Atu sizung ah an kalpi. Amah hi nan chungkhar a si maw tiah a mui kha an van langhter i ka zau i ka fapa si. Ka fapa si ko e sa ṭai. A si maw ti ka fapa si ko e ka ṭha ti a mui ka van cuanter deuh i ka zoh ah ka fapa si ko e. Ka lau tuk i ka thinlung put hi phundang. A caan ah ka thin ka ma keimah a nganpi bantuk ka hmu, a fate bantuk ka hmu. A ze ka fapa sa ko e. Ka lau tuk i phone ka van chawnh hna lai ka ti lai an phone an ong lo. Ka fanu ka van chawnh lai a phone ong lo. A ṭa ka van chawnh lai ka ti a phone ong lo. Kan nu cu internet aa tuah lo. A zeitin dah ka tuah lai ka ti ka chung si a vang ka van zoh ṭhan sa ṭa ye ka fapa si ko e. Mah ahcun ka thlan amah te chuak thluahmah. Sa ṭai zong cu mihram thiam ve hlah. Aw aw um aw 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 si maw aw aw ei aw ti pin kha cu thiam ve lo. Mihramnak lei ahcun tang cheu bak a sung. Mah slatai a ka hram ahcun a ka vaivuanh lai ti khi ka phang pah. Ka chung si a va. A donghnak bik ah kanmah Kawlram phone tein vansang ah ka van hmeh le lut ko. Van lut. Ka fanu a hniang bik te kha a phone ka van chawnh. Na ṭa a um maw? Na ṭa zeidah a tuah? Caw hmai ah motor he an i pah timi hi a si rua na ṭa. Ka van ti. Ah, ka thei lo e, ka ṭa um ve lo e. Khoi a van ti. Van chawn zok law van ka chawn ṭhan ka ti. Mah ah khan amah phone ka van chawnh. Kawlram phone ka van chawnh. A donghnak ah a si lo. Ka tha a nuamh ning. Hika hin ka taksa um nain ka thinlung cu ka fa sin a um. Mah nu ah zanlei ah thla ka van cam ciammam le ka nunnak a rami cu na fa na fa sinah na thinlung um bantukin mangkam ka thinlung hi nangmah sinah um. Ka lawm tuk. Kei mangkam misual Pathian na thinlung hi ka fa sinah ka thinlung ka chiah bantukin maw keimah cungah hin na thinlung na chiah ka ti. Ka lawm tuk. Tuzan ah Pathian thinlung cu nangmah sinah um. Pathian thinlung hi van zongah um kho lo. America ram zongah um lo. Pathian nih a thisen cawkmi nangmah ah khan Pathian thinlung a um. Hallelujah. Cu Pathian a kan dawtu nih cun zaam nun dai u law, lehrul hna hlah u law, kan dawt tuk hna lai ti. Lehrul hna hlah u, keimah nih ka lehrul hna lai ti. A kan dawtu Pathian hi a thinlung vialte nangmah san a um. Na fa dawt te kha, fa na neihmi te kha, na thinlung cu na fa sin a um bantukin Pathian thinlung cu a fale kan sin a um. Hallelujah. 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 David le a ralbawi Abishai cu Saul fei an lak i an kal dih. Tlang khat lei an phan bakin an van au ciammam i David a aw nei dihlak in a au i Maw Abner Saul ralbawipa kha Maw Abner zia Pathian chiti thuhmi na veng lo. David lungthin te a ṭha tuk e. Maw Abner zia Pathian chiti thu na veng lo na daithlan na zoh sawhsawh. Duk a van i lau le khua van zo le zei aw dah si a donghnak ah cun David aw a si ti an theih. David a lung a fak tukmi cu mu amah tha a timmi Saul kha a vengtu Abner nih ṭhi ṭhan a veng lo a hngilh takmi kha David a lung fak. Nangmah le keimah zong a kan huatu le a kan rem lotu le zei ah a kan rel lomi a kan ip lengmang mi hna cungah i cice nat lonak na ngeih sual ahcun tuzan ah Bawipa nih phiat dih seh. David bantukin Pathian chiti thawmi hi zeitluk dah an ngan ti kan theih pinah kan huatmi hna nih Bawipa ṭhatnak an pemh nakhnga thla campiak hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Abner zei ruangah me Pathian mi na veng lo. Pathian mi na veng lo. Pathian mi an sang tuk ee. Nangmah kha na sang tuk ee. Zeihmanh lo ka si na timi kha na sang tuk. Pathian dawt tukmi na si caah ding lai ti hlah, sualnak ah kal lengmang ti hlah, mi kong ceih lengmang ti hlah, titsa duhnak kal lengmang ti hlah. Pathian lung na fahter tuk. Pathian lung na fahter tuk. Kan pemh nakhnga Pathian thluachuah pek piak seh. A voi hnihnak ah David nih van au ṭhan, Maw Saul, ziah me na ka dawi lengmang? Ziah me hiti na ka dawi lengmang? Zei sualnak hme ka tuah? Zei sualnak hme ka tuah? Sualnak ka tuah ṭung lo ziah na ka dawi lengmang? A lungthin put te hi ka dawi lengmang ti hlah mu, zei sualnak hmanh ka tuah lo. Zei sualnak hmanh a tuah lomi pa Saul nih a dawi lengmang caah a chung si a vang ve. Sualnak ka tuah lo ee. Dai te ummi Joseph kha Pathian a zoh a zoh i Pathian thinlung cu Joseph cungah aa lawm tuk i a caan a za cang a ti cun thong ni zan a tlami kha thaizing ah vuanci a kaitertu Pathian kha Pathian nih nangmah zong kha aan zoh pek. Joseph nih khan a ule kha lehrul hna sehlaw a thluachuah vialte a sung dih lai. Lehrul lo tein zam nun te a nei le tuar nun te a nei le dai tein a ummi te kha Joseph zong nu hrin fa, David zong nu hrin fa, nang le kei zong nu hrin fa, Pathian dawtmi, Pathian nih dawt vemi kan si. Cu nun cu kan pennak kha Pathian nih thluachuah kan pe cio seh. Saul cu khua ruat ciammam le mah tluk hi ka lu cung bak i fei ummi zong lak i ka thin bak ai sawh dingmi an hei ka kaltak le an hei ka luatter. Mah cu ka ralbawipa tu zia na veng lo Saul kha tiah hei ti mah tluk ma ka dawt. A ti Saul cu maw ka fapa David ka palh tuk. Ka palh tuk le ka hrut tuk ee. Aa ngaihchih ruangmang ko. Ka hrut tuk. Asinain mu a lungthin put a ṭha lo tuk caah Philistine pawl nih an van kulh ciammam le Saul cu thal in ruahdam lo pin thal an kahmi nih Saul a khe ngai thihnak nih a kawl. Saul siangpahrang pa cu ralkap nih an kilh ṭhup ko nain thihnak nih a kawl i thal he an i tong. A donghnak bik ah Philistine pawl nih an van kulh ṭhan hna i a zaam kho ti lo i ka sin um pa cuar par tel lo sinin thi cu ka siang lo rak ka that. Sinum pa nih a that ngam ve lo i amah le amah aa thah. Saul a thi cang an theih i an i lawm tuk i Saul cu a hngawng an tan i an Pathian biaknak ah an kalpi, a pumpi cu vam an thlai. An ram dihlak Saul kan thah cang tiah an i lawm tuk an thanh. David nih Saul a thi cang ti a theih i a lung a fak tuk. A lung a fak tuk caah a thihnak tlang kha maw Gibeon tlang. Pathian chiti thuhmi Saul thihnak tlang zeitik hmanh ah van ruah sur ti hlah. Van dap zong tla ti hlah. A vulei zongah khan theitlai vui kho hlah seh tiah chiat a set. A ralpa a thi ah hin aa lawm lo a ngaihchia tuk. A thihnak tlang tiang chiat a set le nan theih lengmang lai cu kha ka tlang kha atu tiang zei cin hmanh a ṭha lo ti. David nih chiat a ser. Cucaah ṭah hlah law kha maw Sawle a fapa Jonathan e keimah he pumkhat a simi Jonathan ka nau Jonathan nangmah cu kan ngai tuk e zeitluk in dah ka caah na sun na dawtnak cu khuaruahhar a si nu dawtnak a hluan Nu nih a fate a dawt bantukin na ka dawtnak a ngan tuk ee. Mah tikah cun David cu a ngaih a chia le a tang bik na rel ahcun ni sarih Saul a thi i rawl an ulh piak. David cu Pathian a philh lo caah caan rau lo te ah siangpahrang a cawi. Cucaah Rom chung na relmi te kha ka man zoh ṭhan lai. Rom cakuat ah atu ka man relmi te kha zeitindah a van i ṭial kha? Phuhlam cu phu hlam hlah u ka nau le hna Pathian thinhunnak tu nih khan phu cu hlam seh. Phuhlam cu keimah rian a si keimah nih ka lehrul lai. Zaangfahnak tein kan hnu ka zul rih. Na ral kha a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuah mi nih cun a lu cungah meiṭil na chonh a si. Mi pakhat cungah meiṭil a um ahcun a kaang hrimhrim lai. Na ral na dawt ahcun aw a lu cungah meiṭil na chonh a si. Amah te a kaang lai. Huatu na ngei maw? Remlotu na ngei maw? Ṭeihkhangtu na ngei maw? Atu tiang na chetnet lonak mi pakhat khat cungah chungkhar pakhat khat cungah a um maw? David nih Saul cungah aa chetnet lonak phuba cham lo. Pathian nih mah kha a hngalhpiak i David cu a cawi thluahmah. Cu ruangah tucaan ah hin David nun te hi cawntlak hrimhrim a si. Kan Pathian thangṭhat mu seh. Hrimṭhanmi vialte a sungkhanmi thluachuah kan co khawh nakhnga sungkhan lei thluachuah kan co khawh nakhnga mi tangte i dornak thluachuah kan co khawh nakhnga lehrul lonak thluachuah kan co khawh nakhnga Pathian nih thluachuah kan pe cio seh. Bawipa tu cawlcang seh. Kanmah cawlcang hlah seh. Cu ruangah tuzan ah kan dihlak tein thla kan cam ṭhan hna lai. Mi pakhat khat cungah cenat lonak na ngeih sual ahcun na innpa chakthlang he na pa chan lio in kinah chungkhar cu a kan daw lomi an si. Mah minu cu a a thinlung put ka rem lo tiah lungthin put kan neihmi a um sual ahcun Bawipa sinah kan sual kan phuang lai. Mah tete lungthin na ngeih lo zongah a ra lai dingmi caan zongah zaam nun kan neih nakhnga lehrul ti lo nun kan neih nakhnga Dai te um khawhnak nun kan neih nakhnga nu le va karlak zongah na vapa nih duh tuk an sam zongah dai te um khawhnak nun a bikal bantukin na ngeih nakhnga dai tein um Job nupi nih a vapa va thi ko a ti zongah dai te um i Bawipa nih a cawi bantukin dai te um khawhnak nun kan neih nakhnga a kan dawtu Pathian thinlung ah Pathian hmai kan hngalter khawh nakhnga tuzan ah Bawipa sinah kan au ṭhan hna lai. Kan dihlak te dir hna seh. Na thinlung tein mi pakhat khat cungah naa cenrat lonak um maw? A liamcia kong zongah naa lungsi lonak um maw? Mah vialte kha Bawipa sinah kan sual kan i phuang lai. Na nupi kha ka ṭhit sual tiah lungthin na nei sual maw? Ka vapa hi ka rak vat sual tiah lungthin na nei sual maw? David bantukin lehrul lo te um khawhnak thluachuah kan hal lai. Dai te um khawhnak thluachuah kan hal kan hal lai. A ra lai dingmi caan chung zongah Bawipa nih a kan lak hlan tiang vulei kan nun chungah hin David keneh te kan zulh khawh nakhnga Pathian sinah thluachuah kan hal lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah ve thom au in thla cam hna seh. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ka pa, ka caan a ṭha tuk ee. Ka pa, ka caan a ṭha tuk ee. Ka pa, ka caan a ṭha tuk ee. Pa Pathian aw, na cungah kaa lawm tuk ee kei te hna. Nangmah nih na ka philh lo. Kei te hna nangmah na ka philh lo. Ka pa, na zaangfahnak chungah na ka chiah i na velngeihnak chungah na ka chiah i na dawtnak chungah na ka chiah i Pa, ka phu lomi thluachuah phunkim na ka pek caan kha lo. Pathian a caan ahcun ka pa na ka hmuh ko. A ka huatu le a ka rem lotu le a ka thangchiattu khi cungah khin kaa lung a sit lo caan a tam tuk i ka ngaihchiat caan a tam tuk i phuba tham ka duh caan zong a um tawn. Sihmanhseh ka pa tuzan ah ka fa David nun cawn ko. David nun cawn law David ka neh te zul ko na ka ti. Mah nun in kei zong ka ṭhang.